Lamhla ekuseni bese sithethe ama-samples langu-207 lalesiwamemetela nyalo. Solo kwaba namunye lo-teste positive kulabuyile langu-32 abuye a-negative, langu-32 abuye a-negative. Kodwa-ke loko kusho kwekuthi solo sigadze ama-results ebantfu labangu-174 njengoba sikhuluma. Inkinga-ke lenkulu lesinayo ukuthi e-South Africa le laboratory lesiniketwe i-WHO ukuthi isebenzise isetshenziswa ngile region yonke. Sekunelayini-ke lelikhulu lema-test labafuna bawente ngoba bentela lamave lamaningi ne-South Africa lapha ekhatsi. Lokunye lesesikwentile, sisebenzisa lenye ilaboratory yaka-Lancet. Noma-ke sikhona ukuthi Lancet asithestele, nasekufuna aconfirme ukuthi vele lo muntu positive, iphindze ibiyele khona leka NIDC kube ngibo labaconfirmako. Taba-ke lesitawudenta lamuhla ekuseni, sihambe nebaka-WHO, sakhona ukuthi sihambe sibuke ema-laboratories ethu, ikakhulu la eMbabane. La eMbabane sinayo yinye ilaboratory lenkulu le besiyisebenzisa, siyisebenzisela kubuka lokwe-TB leku-level 3. Leyo laboratory leyo lengiyona laboratory efuna ngase ngabe siyayisebenzisa. Lokutawenteka kulamalanga lalandzelako ukuthi laba labasentela le mishini batawutfutsa imishini ngenhlanye batoyifaka la kule laboratory yaka level 3, bese-ke laba ka-NIDC bayeta ngemsombuluko batosifakela loko lokufanele ukuthi sibe nawo ukuze sikhone ukuthesta lapha eveni. Kulo msombuluko batawufike bafakele bakufakako, baphindze batraine staff setfu sitawusebenta njani. Sibheke ukuthi kuleli viki lokugcina kuMarch sitawukhona kucala kuthesta lapha eveni. Baka-NIDC nebaka-WHO bayasibambisa ukuthi sikwente loku, sikwente ngekuphutfuma. Kodwa kulamalanga onke ama-test esiwathathako manje asetawuhamba adlule kulawo ma-laboratories esiwasebenzisako aka-Lancet, Lancet aphindze.